Bravo anche a Frank Tellina che lo ha accompagnato Io coglierei questo attimo magico Marizio Piretti se mi permetti Allora raggiungi Frank Tellina sul palco Perché adesso faccio io una richiesta che neanche voi avete provato Ve la faccio all'improvviso Tra poco arriverà Gigi Finizio che rivedremo Ma prima faccio una richiesta Sì resta con me grande capolavoro eccetera Ma cosa sarebbe Rosario Miraggio senza la macchina 50 Oh richiesta vai insieme È una settimana che non mangi vet che Sta ingatza da nere niente che vuoi sapere Pada da domanda ma tenen a me È una sorpresa ma tu non si aspetta Ma mamma da da ritta da lei chiuda a cattà Ora sul tuo viso torna già il sorriso Sinna cominciamo all'improvviso Tuo padre finalmente l'ha comprata La macchina 50 profumata E tu stasera tutta privata E tu stasera tutta privata E cia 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 Bellissima Apprezza e sorride Persino Pino Mauro Apprezza questo connubio Questo mix Hai visto quanto è bravo Frank Si adegua subito Sì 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 E poi le personalizza molto bene Tu lo conoscevi Frank Tellina di nome? Ah va bene